짜잔! 근데 급히 성형하면서 눈이 조금 처졌어. 안녕 눈사람. 안녕. 막혔어 지금. 막혔어. 띠우리 매장 막혔어요. 돈도 없는데 또 언니 선물 사줘야 되거든. 아, 오늘 코트 사는 날이야. 아, 오늘 꼬라니 사는 왜 짜는 거지? 그래서 시간이 약간 행복한 건가? 그렇지. 나는 매우 짜증이 나 있는 거 그래갖고. 돈 써야 된다. 어. 근데 내게 아니다. 그렇지. 정말 부지런하다, 사람들. 진짜 부지런하다. That it is final sale. Here you go. Thank you so much. Enjoy it. Have a great day. Thank you. So this is the really fun part, Oh, I think. 언니가 해. Who wants a pet?
I think she will do it because it's hers. 나 이거 잘 못하는. 괜찮아, 아무거나 해. You open You it. can, yeah. Let me see. 어. Oh, Still got Thank 10%. It's good. more than a year because of this, pandemic. I'm so jealous. Me and my boss, we both want to go to South Korea Oh, so really? bad. Yeah. You want to pay by card? Yes. Oh wait, it's not. Thank you so much. None. It's an Italy situation. Giro has the good situation. Thank you. You too. Thank you. Oh, 가자. Bye. Have a nice day.